Añárattú dholar ola decór moidde zaibolla cesta gorá no foribó. E dholar olaye añáráre bicí ador gorér héen tarár tuáñra. Ín ador gorédde no. E Ruáingga ókkolor imani kuwot báñgibolla cesta gorédde. Ruáingga ókkolottú zekkán fordaye córir kuwot accíl, yián kissú kissú báñgi felaiyóre kissú ikká zogói, kissú ikká zogói. Attiyo sozon sira sitta zettót maze zaibói, ettót maze becór ni matá de zaiyóre, ze decót za, ze decór hebo hísabe aste aste Ruáinggar imani takot hótom goríbar ekkán cesta. Hotá buzí faijjó né hozane? Allar zaate pake, Allar uore tokkul goríyore, Allar niyamotor cúkur ada goríbolla beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile imandaror ontorbukto óibolla keén gorá foribó? Allar woli ókkole formadde, Allar woli ókkolor bútore hás gorí Cék Foriduddin Attar rohmatullahi alai, híbaye formaiyé, هر که باشد اهل ایمان عزیز، پاک دارد چاره چیز از چاره چیز. Ze honó uggwá Allar banda imandar bointo mone hoó, imandaror ontorbukto óito só, manúic íbattún sairgán jinísoré ar sairgán jinísottún fobitro raká foribó. Keén, farim né incállah? هر که باشد اهل ایمان عزیز، پاک دارد چاره چیز از چاره چیز. Sairgán jinísottún ar sairgán jinísoré fobitro raká foribó de, ere bútore ek nomboror moidde, از حسد اول تو دل را پاک دار. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Ek nomboror moidde nizor ontororé ofor zon loiyóre hásod gorónottún fak raká foribó. Yar fore zaiyóre imandaror ontorbukto ói fariyó. Yá bazi hásodor gaththí loi duroidde manúic ókkol. Hásod mani ki ela? Hásodor mani buzá foribó. Hásod hoó de ar uggwá báiyor cántire dóngco goríbar cesta gorón, erada gorón. Íba malor etebare tuañ gorí de cánti óilok, izzotor cánti óilok, ze honó forkaror cánti loiyóre zibon goródde uggwá maincóre ocántit félai dibolla cesta gorón nam óiye de hásod. Hotá buzí faijjó né? E hásodottún nizor ontororé ki raká foribó? Fobitro raká foribó. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame hadise pakor moidde hásodor sombonde ki hoór? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد. Ó añár ummotor morotfuain ól, maiyafuain ól, tuáñra nizoré nize ofor zon loiyóre hásod gorónottún dure raikba, fak táiba. Kiyá? فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. رواه أبو داود. Hoó de hásod goríle ki óibo hoór né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, hásod goríbar agottú ba hásod goródde cómot zedún nomaz dua fori foriyóre sóab ókkol dola goródde asé, neki ól dola goródde asé, ruza dóri dóri neki dola gorór, bibinno dóronor bála bála amol gorí goríyóre tuñí sóab ól dola gorór, neki ókkol dola gorór. E dóronor neki ínoré ofor zon loiyóre hásod goillé mottor, e hásode tuáñr neki ólore hótom gorí dibo, sáf gorí fulai dibo lage. كما تأكل النار الحطب. Zemon agune zodi lakori fade óile zeéngorí sáf gorí furiyóre sái gorí féle, añára gorí féle, ofor zon loiyóre hásod gorónor karone e hásod yiáne añárar neki ólore eéngorí hótom gorí dibo. Aró formadde, الحسد كصدإ الحديد لا يزال به حتى يأكله. Hásod hoó de íba luwár zongaror moto bóle. Zetodin luwa yíanoré sáf gorí háiyore meçi banaiya no óiyo, hétodin homori dóri táibo yían. Hé Hétolla hásedor sombonde añárar Moulana sáb, Moulana Ismail Miroti sáb rahmatullah alaih formande, حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں، حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں۔ Hásed goríya manúic zará asé, zogotor maze taráttu ek sekend borabor cánti nai hoódde. جب تک کہ جان ہے اس کے جان میں۔ Hítar córilor maze zetókkal foran táke, hétokkal foijjonto ettú zorra borabor, niyas borabor, hásed gorí ókkolottu zibonor maze, zogotor maze cánti honíkkare lon no faibo. Ítarar neki ókkol furai zargói aste aste. Hétolla ek nomboror maze imandar ontorbukto óito mone hoódde óile, añárattú nizor ontorore oforzon loi hásed gorónottún fobitro raká foribo. Farim né incállah? Ek nombor imandar bonibólla keén gorá foribo de? Nizor ontorore oforzon loi hásed gorónottú ki gorá foribo? Fak gorá foribo. Farim né? Allar zaate pake fottí ekzonor ontorore oforzon loiyóre hásed gorónottún fobitro goríbolla, rakíbolla, nizor kolbore rakíbolla, nizor ontorore fobitro rakíbolla Allah beggúnore toufik dan goró. Farim né incállah? No matoká beggúne no hoór. Hásedor duara keén hóti, Allahu Akbar. Holifaye Mutasim Billah ba Mutawakkil Billar zomanar maze híbattú uggúa bóle uzir accíl de, ó dorbare hásed goróiya. Holifattú uggúa bóle dhula accíl, bodyguard. Íba honó power ola no. Ítare bicí cófogot goré, ador goré. Baade cáye honó haza harbare order goillé, aráile hammán fucái dile mottor 10,000, 5,000 furuskari de tare. Baadecáttú yián ebbe de temon no hoór. Giya uzirottú ebbe de temon no hoór. Baadecáye thiañ de de yián. E bodobi ítare honó haza aráile mottor hammán fucái dile edukkún edukkún thiañ de. Yián uzirottú hásed sristi óiye ontoror maze. Ar dinna uzir ahíte e bodobi baadecár bodyguard ítare hoódde, "Yá, cúdu baadcár hotá óile tui dóros, añárar hotá kiyá no dóros?" Íte hoódde, "One añáre dóribolla de no dóribolla hoóñtte, one añáre húkum adec goijjó de asé né honó? One hoilé onor gúno dóriyum, thík asé, tóile aijja háile toré añár barir maze hánar dawot zabi né háibolla?" Hoódde, "Oboicói." Giyé. E hána fana bála gorí hábaiyóre baade, eén hodún jinis hábaiye hána honór fore, ze jinisún háile galottún gondó uçé, ín hábai luwai baade bair gorí dibar cót ki hoiyé uçé, "Yá, saic, toratori baadecár muúntu zaiyóre hotá hobi goi saic. Añárar baadecá bicí atáiccani, tor galottú aijjó bac uçé de ín baadecá ebbe cói no fare. Hóthat gorí kiyá no zaic, e bac tac gilé goi ekka fore foittó gorí ore tói héçe zaic." Hotá buzí faijjí né? No matoká? Thík asé. Eén hoiyóre, taré góttu niyala di uzira baadecáre dhiki. Uzira e baadecáre hoódde, "Baadcá sáb, añáttu uziri ham, uzirir daitto yiánore zuab di felaité mone hoór, ar falon goittó no sair añí." "Kiyá?" Hoódde, "Añí uggúa tuáñr uzir no né? Tuáñr fúañti uggúa manúic táke, tuáñr bodyguard íte yá. Ze dóronor goríyore tuáñr ore fara fara bodnami gorér. Inde añárattú ar hane kuwale fuittó mone no hoór, bicí ocánti lar. Tuáñr loi hátira hísabe kessú goittó somoiccá óiye. Ehón keén gorá zat? Añár zimma dile añáttu zuab di fela foredde." "Ó keén bonnai goré?" Hoódde, "Tuáñr galottú bóle gondó uçé, tuáñr loi hotá hoi no fare, dhaka hoi no fare." Amá enkén óibo? Héen hoiyóre ar uzir aiyé. Baadecáye hóthat gorí manúic íbare dhakaitó di feçaiyé. Aiccé. Aibar sáñte sáñte ela baadecár loi hotá hoó no fare. Duri mikká tíyaiyóre baadecáye hotá hoibar somot de saá dite rumal hoor ekkán diyaró ítar gal sibi dóijje, tar galottún baadecáye bac no faban, gondó no faban. Badcáye rumal hoor diyóre zettót maze gal sibi dóijje de, nakó sibi dóra giyé de wa. Nak sibi dóijje buli mone goríyore uziraiye hoiyé de, hotá asá na, ite dur dure foijjonto ar galottú bas fadde tola tar nake sibi dóijje buli hoór. Bútore mikká dhuriyóre dhukiyóre rumor maze dui sair holom en bafe leikké de, e sirí gán loiyóre ze manúic aiyé zollator hañsé deké de, toratori manúicoré kotol gorí félo, sirír maze nam nái. Fin mari ottú cíl mari diyóre itar hoddúr yián ekká diya goi. Ite sirí gán loiyóre dito giyé. Badcár dorbarottú nile hoddúr giyóre uzira soi gorí táikke, hoóde, badcá toré ki hoiyé de óra? Hoóde, añáre kessú hoiyé de no, sirí di zaito hoiyé de. Uzira hoóde, aijjó 5000 tiya loibo de no itiya. Sirí yián diya iyóre ya. Hoóde, óra añí ekkán hotá hoi gom lage né sá na. Tor bodol hoóde aziya sirí gán añí dito zai na. Hotá buzí faijjó né no zane? Hoóde yián de one uzir sáb, one hoilé añáttu dóra no foribó né, dór. Tiya 2000 lo. Inde duane dane boiyóre nasta faní há goni, tor bodol añí sirí dito zai. Uzira zettót maze sirí dito giyé, ere sirí yián dibar sáte sáte kuriyóre fori saádde. Sirí loi aiccé de manúic ibáre kotol gorí félo, ibá ze óibo goi. Ere sirír maze nam nái. Zollate hotát gorí uzirare kotol gorí félaiyé, furai giyé de cóttun. Ela, yar foróddin zaiyóre badcáye uzirare tuar. Uzirore dhahádde kúci goríbolla tor hotá loi, tui hoiyós de tolla itare ekkebaré fothot céc gorí di duniyattú. Yián uzirare hoibolla, uzirore tuadde. Engori tuar uzirare honikka tuai no fa, hóbor sar. Bari górottún hóbor lor, héçeó nái, honikka nái. Honikka zettót maze tuai no far, ki hotá obosta, ofisiyali hame zari, añáttun onumoti lowa foitto. Hotá buzí faron né no zane? Górwala yó zodi hoi no fare de óile, añí yó hoi no fari de óile, ar honikka no zane de óile, tóile hondilla obosta óibo? Ó badcár dhula uitare hoóde añár folana hoçé, hoóde ite saár duanor maze boi, théngor uore théng tuli di boi zut gorí, hoóde sufar kofi mes loiyóre, 3-5 sigaret thanedde, abazi, aijja dui tin ódde dekí di. Ó mare. Badcá hoóde enkén hotá, ítare kiyá dhaha? Dhahaiyé. Hoóde uçá omuk tarikor maze dui tin din agottún toré omuk zagar maze sirí ekkán loiyóre zaito hoilam, tui no zos né ki? Hoóde badcá sáb, zaibolla bair óilam. Onor uzir sábe añáre hoóde añár bodol bóle, añár bodol uzir sáb sirí dito zaibo. Tó uggúa uzir sáb ekká hotá hoilé añáttu mana no goré né hísabe sirí gán añí uziroré di félaiyi. Añáre thiañ 2000 diyé ní, nasta faní háibolla sirí di diba giyé, en hoiyé mottor badcá duniyator angul hoóri dóijje bóle. Allahu Akbar. Badcá leikké de, "Wa, sirí loi aidde manúic ibáre kotol goríbolla." Tó badcá hoi faijje uzira de fothot giyói. Uzira raikké nála? No mate. Yar fore zaiyóre fusár gorí de, "Uçá giya ki re? Tui eçé fara fara añár galottú bac uçé hoiyóre maincóre bonnai gorós né ki?" Héen hoiyóre ite bóle, "Tóba dilla, tóba dilla," galor mazé suar maredde. Añí onor hái, onor loi, onor ore táki. Onor bonnai goijjúm de yián onottú héen lage né ki? Dilor mazé aiyé né ki? Hoóde no lage de, omuk tarikor mazé sirí dito dhakailam de din. Tolle hotá hoibar somot de tui rumal hoór diyóre tor nakká sibi dijjili hosai. Hotá buzí faijjí né? Ite hoóde badcá, añí nak sibi dijjí de no, añí gal sibi dijjí de. Kiyá gal ká sibi dijjós? Hotá buzón né ya? Ekkán tuol tuol laibo, ekkán tuol diya foribo. Hoóde añáre uzir sábe hána dó diyé, eçé hána hái baade hodún gondó uçé de, e dóronor jinis hábar añáre hoóde, ya badcár muúntu no zainní, badcáye gondó iín ebbe sóijjo gorí no fare. Ekká hoddin, hotodin fore galor gondó tondó gilói, yar fore zai. Hotát gorí one dhahaiyór ar, añár galor gondó one faiba buli añár gal sibi dóijji de, nak sibi dóijji de no. Tóile badcá buzí faijje, uzirar bana uthí eçé bútore beci asé de hotágan. Ettór maze buzí faijje de tolla. Badcáye bóle uzir íba zette hótom ói giyói, uzirar zagar maze tar dasiga bodyguard ore ekkebaré permanent uzir sáb banai félaiye. Subhanallah. Hásodor dara duniyar maze hóti óiye náki laf óiye? Hétolla ek nombor maze imandaror ontorbukto óito sódde óile, از حسد اول تو دل را پاک دار، خویش تن را بعد ازین مؤمن شمار. E hásodottún nizor ontororé fak gorí raikí faille, yar fore zaiyóre ki óiba? Imandar óiba. Hotá buzí faijjí né? Ekkán. Dui lombor maze پاک دار از کذب و از غیبت صبح، تا که ایمانت نیفتد در ضیاع. Dui lombor moidde, ó duniyar musolman morottuan, maiyafuain ól imandar bointo sódde óile hámaha. Dui lombor moidde nizor zibba iyanore duiyan jinisottu fak raká foribo. Ek lombor moidde misá hotáttu fak raká foribo. Dui lombor moidde ofor zonor gibot gorónottú fak raká foribo. Toi tuñí, تا که ایمانت نیفتد در ضیاع. Tuáñr iman hótigrosto moidde no foribo. Óde óde zeén iman ainno, héen tuáñr iman kamel mukammol, sóhi salamot baki táibo. Hétolla zubanore misá hotáttun kúb beci fak raibólla cesta gora foribo. Yad bazi, duniyair moidde ezzonor age ezzonottún ezzon misá hotá hoibolla. Hone hocót hoi fare, misá hotá hare hone hobor di fare, barik dase kinan hoó. Inor moidde fohór gorer din dila zomana aigiyé. Keén hoó? Zodi misá hotá no hoiyóre cóitto hotá hoó de óile, Kuran Córif moidde cóitto hotár sombonde Allar zate pake ordar gorer, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E imandar manúic ól, Allar zate pakor bói rakó, tuáñra hotá hoibar somot de cóitto cóitto hotá hoiba. Cóitto hotá hoilé, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Allah foriskari diyan dahár. Ek lombor moidde cóitto hotá hoiyóre tokwar sóhit ziín tuáñra duniyair moidde amol goriba, Allah taala somosto amolore kobul gori loibo. Subhanallah. يصلح لكم mani يقبل لكم أعمالكم. Tuáñr amolore kobul gori loibo. Ar zibonor guná hotá gún bóle Allah maf gori di félaibo. Subhanallah. Cóitto hotár moidde beci laf asé. Cóitto hotár sombonde ekkán onorare kissá hoi, kahini. Manúic uggwá bidecor moidde elóm foitto giyé ba thiañ hamaito giyé. Dóro, añárar koum ókkol beci Malaysia za. Endilla ekkán musolman decót eriya. Ere giyé cúkkurbare cúti. Cútir somot de beraiyum buli hoiyóre faáror hañsainna zagar moidde cíkar goitto giyé. Cíkar goredde ere maredde faikore ba horinore, ere goru soradde fua uggwar gaar moidde bondukor guli foriyóre fua mori giyé. Iba Yuhudir fua. Kiyór fua? Yuhudir fua zettó mari félaiye. Ei fua ibare dóriyóre baade kúb beci mairdór gorer ar maincé zone hoódde engori no maijjó. Yáto fua asami hísafe asé, onora forgazi hísafe asón. Fua mori gile abar onora asami boniba. Kuthor moidde gosai dogói, Jocor gile bisar faiba, ki ehónor moidde ziba joc sáb asé iba musolman. Cóitto bisar goribo, thana thuna no goribo. Eén hoói zettó gosai diyé, dec yíanor moidde bóle bisar salic goré de kuthor cásti dibar somot de cúkkurbare jumar fore cásti de. Zetónor cásti etónor no de. Ziba hosúr mone óibo, oforadi óibo, ítare cásti diya no forer né? Juma foriyóre manúic beggún zettór moidde bair óibo, monzore amor moidde beggúne deké fán gorí cásti dibolla. Aijja ar háliya ar oforadi manúic beggúnore karagoror moidde hoek dinolla afatote bondo raké. Íte kusúri goijjé de, oforad goijjé de cómbare. Cúkkurbare tar bisaror cásti dibo, héto dinolla karagoror moidde tará afatote bondic gorí raikké. Jiyalarore zoma diyé. Íte ekkán ere ki goijjé, hañdi rañdiyóre, ziyólor sáb ziba jiyalar asé, hoóde aññí uggwá musolman, musolmanor fua, imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ibá fori funaiyé. Añár bafó musolman, dadaye musolman, aññí musolman. Añára musolmane misá hotá no hoi, sob somoi cóitto hotá hoi de buli hoi aró. Hotá buzón né onora? Añáre one duiyán din, duiyán din lakka onumoti do, cúti do. Aññí ekká decót zaiyóre mootor toiyari gorí ai fari fán. Añáre agami cúkkurbare fáñci dibo. Ítaré fua mari félai de tolla. Añáro barir maze honikka hoi no faribo. Ín hotá buzón né hozane? Lenden bout dóronottún mamela tol asé. Aññí ekká decór maze zaiyóre manúic zon loi lena dena zindigi asé saf sutura gorí gottún bidai didai loi ekká aigói. Cúkkurbare aññí moribolla. Eén hoiyóre wada goijjé ar musolman misá hotá no hoiyóre ar ziyólor cáfe biccác gorí tará cuthi diyé, ziyólor cáfe yuhudi. Giyói cóorot. Ela górot zaiyóre añárar burá buriyóre uggúa hotá hoó. Hálla matá de, dálla matá uggúa hotá hoó né? Namate, iyá ite dagi faijjé né? Namato ká? Ítare tuaiyóre abbar aníbar honó bebosta asé né? Íte hoçé giyói de, honnót tá din de, honé kiyá nozané. Íte misá hotá nohó buli hoiyóre ar tar imanoré biccác gorí aró ítare cuthi diyé, bidecót, tar decót aiyóre. Allar bonda ibá ódde beggún nal niti gorí aró abar ódde fáñci háibolla ze decór maze te asami boinné, e decór maze zaibólla saádde Biriscotibare kúb beci cesta gorí saiyé, zai no fare. Bout ar gorom óiye, honó surote zaibar sob bebosta no óiye. Allahu Akbar. Cúkkurbare jose bicaror maze boiyóre, natti ókkol aga folanar fua folana dosna asami ól dahá de, ite házir nai. Ziyólor cáfottú fusár gorér, omuk tarikor cómbare tuáñre adase oforadi manúic uggúa endilla endilla kúni zoma dilam de, íba hoçé? Hóde íba to cuthi loiyóre dui dinolla barit giyé, te cuthi kiyá diyó tuñí? Híte zodi ehón or maze házir no óile, híte kúni asami, hítar babote, hítar foriborte tuáñre fáñci diya zaibo. Ziyólor cáfore fáñci dibo, ziyólor cáf, zibá niki cuthi diyé, íbare fáñci dibo laibo de jose. Hotá buzón né hozare? Kúb beci ocánti óiye joj sáb. Asami lon no fa, ziyólore kúb beci boro boka soka gorí roiyé. Yar fore oforadi manúic aró asé de wa. Uggúa, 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 uggúa bisar biyaggúnor gún goijjé óiye, casti diyé óiye goi. Cúdu matro fail itar gán zoma asé. Honnán? Bidecór maze giyé de itar nam. Allahu Akbar. Engori ore ziyólore zettór maze fáñci dito sar, mori giyói de fua íbar bafe hoódde bóle, ziya, ó joj sáb, añí ekkán hotá hoi, musolmanor fua uggúa ye oforad goijjé, añár fua uggúa mari felaiyé, mori giyói de añár fua íba yuhudi, añí yuhudi, añí yuhudir fua uggúa mori giyé goi, hosúri goijjé de íba ki? Musolman. Musolmanor fua ye oforad goijjé, yuhudi uggúa mari felaiyé. Hé oforadot táiyore areggúa yuhudi mari felaité sór ziyólor cáf. Yián dar akole no lo. Ke ziyólor cáf ó ki? Yuhudi. Mari felai dibo ki? Ek yuhudi mari felaiyé, abar hé hosúritte areggúa yuhudi sunna gán bisaror maze mari felon. Yián tuáñttún bála no lar. Enten hoiyóre joj loiyóre sual sal goródde en somoi de. Duruttu uggúa manúicottún kúb beci duri duri manúic aiyér fam mallar. Manúic ókkole kiyal goijjé, hoóde joj sáb, onora oforadi manúic zibá dail goi, íba aiyér fam mallar, ekka ofekka goillé bála óibo. Dui sair 10 minitor maze aiyér gamor rose fuçe fuçe sedor bodor foóñicce goi. Aiyé mottor age ziyólor cáfor hoót dóri hoódde, "Ó na, añáre dui dinolla cuthi diyó, alhamdulillah, cúkuriya. Añí onore hoilam de musolmanor fuain de misá hotá no hoó. Biriscotibare hámaha aiccúm buli wada goijjílam. Añí gotike ere hálot betalonor harone beci bare foóñsi no fari, beci cesta goríyore aite aite ekka cómoi laiggé. Onore joj sábe beci mondo sondo bebohar goijjé fán fán lager. Allar waste añáre one añár babote gail dail fúnileyó, boka fúnileyó, Allar waste age añáre ekka maf gorí do, añár janore añí ehón casti dibolla házir gorí dilam." Hotá buzí faijjó né? Ela ziyólor cáf aizori giyói né? No mato wa. Ela fuar bafe bóle, oforadi goijjé de, hosúri goijjé de fua íbare hoódde. Allar aref ókkole formadde wa, خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Gasór maze añçár sóo boóde deikkó né? Ín foóra giyé holla. Gúnar agam maze cíyari gorólla zañí boóde zano né, sinó né? Te zañí buwái bóli óre rata gúrar añí théng ladi de hoiyé né giyé né? Diyós kagol ai. Añçár sóo buwái bóli tui faijjaiyóre boiccós kal lese bóre bagi giyós goi. خود پس پرده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ E folana fua, tui de daili goi, dalla mata de, halla mata ora dai faijjós de re. Abar tore fáñci dibo de hotán tui hoi faros de no né? Endilla fáñci háibolla atta kúci ere abbar kiyólla aiccós? Ere ka fáñci maze holla golaito aiccós tui? Tore de añára no dhakái, tui hoçé gil goi añára hoiyó no fari, nuaite buli tuaiyó no faitam. Hotá buijjó né hozane? Wai hoddán diyan harone, Duiyán hotár dara abar nizor decóttu foicá hóros gorí aigiyé goi. Ek nombor hotá óilde, añí musolman, musolmanor fuainde imandar óile misá hotá no hoó. Añí birospotibar hama aiccúm hoiyí, añí no fari, gotike etolla aijjó óile hama házir óiyi de bisaror age age. Allar zaate pake añára beggúnore tawajjur sóhit fúnibolla toufik dan goró. Hotá buzí faijjí né? Ek nombor hotá óilde ki, añára ki no hoi? Misá hotá no hoi. Hétolla misá hotá hoilé hálak ó. Misá hotáye maincóre hálak goré. Cóitto hotáye maincóre basai raké, nejat de. Imandare misá hotá hoi no fare de, tolla añí de aigiyé goi. Dui lomboror maze osol hotá ki hoi faro né? Aijja kiyamotor maçor maze zette Allah adalotor kursir maze boibo, héçe kiyamotor maçor maze Allah betito ar hono bisarfoti táibo né? Cúdu matro Allar zaate pake bisar goribo de. Kurane Korimor maze Allah formar, "Inil hukmu illa lillah." Faisala Allar zaate pakor bade ar honikka no táibo. Allah Robbul Alamin eka ekzone kiyamotor maçor maze bisar goribo de. Sokal bela óite cúru goribo de, dufor bela óite óite somosto hácorbacir bisar ek duaror maze Allar zaate pakottú goijjá óibo. Subhanallah. Innallaha sariul hisab. Allah beci zoldi gori hisab loi fare. Allar zaate pake hisab loibo de re. Añí óilam de nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot. Tuáñra óila de Yahudi ól, Isa alaihissalamor ummot. Hotá buzón né hozane? Tóile Allar dorbaror maze añáre zodi házir gore, ei tui falana manúicore kotol goijjó de, yiánor bisar zodi duniyait ói no zagói, basi tái zagói de óile, kiyamotor maçor maze bisar yián uçibo né? No mato wa. Uçile mottor añár bisar zetón faisala no óiyo, etón foijjonto añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún añár fokkóttu aiyaró ukil hísabe héçe tiyai táa foribo, cufaris goríbolla. Añí añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor nam muk hala goríbolla no sai, jonnotot zaite deri goron nanore no sai. Añár mokoddima zetón faisala no óiyo, etón foijjonto nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam añár harone jonnotot zai no faribo. Hétolla añárar nobir cehara hala goron nan añí no sai de tolla. Añí házir óile duniyar mamela duniyat bisar furai felaile, kiyamotor maçor maze abbar bisar yián no uçile, Allar nobir cehara añár harone hala goríbar hono bebosta no óibo. Hé, zettór maze hoiyé fuai baiye, fuar baf mori giyé de, fuar baf asujjo giyé goi. Musolmanor dormo eilla ken cóitto? Eén bála dormo. Nize bazi uzi uzi aiyóre foran dedde. Bisar duniyat gorí furai feladde, kiyamotor maçot no uçé fán. Asujjo buli buzi, josore hoódde, "Jos sáb, bisar tisar bad do. Fua íbar oforad toforad añí maf gorí diba laiyum." Age fua íbaye mane hoódde dormo yián, añáro hé dormor maze ontorbukto goró imanor kolma. La ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Cóitto hotá hoónor harone Yuhudi beiman ólore Allah iman nosib goríyore imandar bonibar ekkán bebosta gorí diya. Toi cóitto hotáttú ei yián asór luwa foribó de, cóitto hotár maze asór asé. Hétolla Allar zaate pake cóitto hotáre zoriya banai beimanore imandar banaibó. Hétolla añárattún zubanore misá hotáttú fobitro raká foribó. Ar emni incállah dui lombor maze, پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. Dui lombor maze gibotottú, gibot hoó de yián beci marattok jinis. Beci házar házar manúic gibotor maze mubtala asé. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame gibotor sombonde formadde, ek nombor hotá ki, gibot hoó hare yián buza foribó. Gibot hoó de añár uggwá báiyor ekkán aibor hotá, híbar aiddone hoón ziyán sáikkat goilé íbattún gom no laibo. Ókkot óile kiya, ókkot óile gibot óibo. Misá hotá óile buhutan óibo, gibotottú aró boro guna óibo. Hotá buzí faijjí né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغيبة أشد من الزنا. Gibotor guná zenattún aró beci cokto. Zena goille añárar somazot, añárar decot, Urufot beci boro asami buli buze. Hítare dheçala de, tare casti de, tare fara fara bout dóronor ocanti gore. Mogor gibot gore de, nomaz dua fore de manúc, dariye muse, tufiye tafiye musolman. Ita házar házar din diya gibot gorer, tare honikka oforadi buli mone no gora. Ói né? Gibot gorí ar oforadi monot goijjé de tolla, casti tasti di beizzot goijjé de, dil mon cóñço gorí, Allar dorbar ot kúb beci toba goijjé, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ite toba goitte goitte Allah ki zena goijjil de, zenar gunagun maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Ite fak ói giyé né? Itattú kiyamotor maçor moidde zenar guná yián dóra háile jahannamot za foribó né ar? No foribó, ite jahannamottú basi giyé, Allah guná maf gorí diyé. Gibot goríya manúc ziín niki asé, ite gibot goijjé de yiánore guná buli no buzé de tolla, gibotor gunáttun Allar dorbaror mazé toba no gore, maf no sa. Zedún gibot goijjé beggún tái giyé goi zoma, zar zar gibot goijjé te te kiyamotor maçor moidde forika dibo ni aró. Ze ze gibot goijjé tare tare Allar dorbaror mazé asami banai házir goraibo. Héttor mazé ar keén goribo? Nizor neki ókkol zar gibot goijjíl tare tare di féla foribo. Dite dite sóabe no kulaile, zar zar gibot goijjíl tar tar guná ókkol loi aró tuáñttun ekkán uddú sóab baki no táibo. Nizor sóab gun beggún oforore di, oforor guná tuáñr matár uore, tuáñttun jahannamot za foribo. Gibot gorónor duara jahannamot gili, zena gorónor fore jonnotot giyé. Etolla zenattún aró gibotor guná beci marattok no óiye né? E gibotottún nizor zibba yiánore kúb beci sóla foribo. پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. 3 lombor maze, Allahu Akbar. پاک گردد عمل را از ریا، شمع ایمان تو را باشد ضیا. 3 lombor maze añára amol gorí de, waz forai di de, yián ekkán amol. Waz forai di de, yián ekkán ki? Amol. Añára waz fúnto aiccí de, yián ekkán ki? Amol. Añára nomaz dua fori de, yián ekkán ki? Amol. Imandaror zedún amol asé, پاک گردد عمل را از ریا. Tuñí zodi amol goródde amolore ar ofor zonore deháibattún zodi fobitro raái faro de óile, añára folana bolok ola 1 nombor mazir andare así de, zubuk óle miliyóre wazor mahfil aizon goijjí, zodi arek bolok ola sabac dibálla bála hoibálla goijjí de óile, ín fúçi zaiboi, kiyamotor maçor maze kiccú no táibo. Hotá buzí faijjó né, hotá né? Kiyólla diya foredde waz fora? Wazor maze ki ki hotá ókkol huzure hoibo de, inore fúniyóre kúb beci gurutto sohokare fúniyóre, fúnanor fore himmot zin amol goríballa wazor mahfil aizon gora foredde. Yá sok di fúniyo, aró fúniballa ere furstuti udde no loiya, ikká ikká dura duri táki giyé waz mahfil aizon gorí tara. Allar zate pake kúb beci gurutto sohokare fúniballa toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile amolore riyattún, maincóre dahónottún fak raká foribó. Farim né incállah? Maácuk uggúa bóle mosjidor maze cómbar din nomaz foitto aiccí. Imam sáb hoódde, "Akku, aijja cómbar kintu aró mosjidot dahá zar." No hoóic na beça. Kual faitte de, biyai uggúa beraite aiccé. Eçé azan diyé mottor hoódde, "Biyai aiyó na, nomaz foitto zaiyum" hoiyé. Holot baziyóre afis noóile añáre cúkkurbar uddá no de, hoódde, "Añí cómbar mosjidot hol óiye bóli táiccon né." Dosé jumát de foitto no aiyé añí. Ar ine fari biyáilla buli afuijjé de. Sóab faibo né? Namato wa. Etolla hoódde, پاک گردد عمل را از ریا. Nizor amolore zette riyakari maincóre deháttun fak raiba. Hé, شمع ایمان تو را باشد ضیا. Allar zate pake tuáñre uggúa imanor bóle lait bokcíc goríbo, subhanallah. Riyakarittún basi táibolla. Allah beggúnore toufik dan goró. Ken no faribó incállah? Zerfar, zerfar, ór góror maze bóle zerfar baf beraitó aiccé, biyai. Maincór zone beci boli dedde, "Ó bái, en maincóre ken zerfa uggúa dila?" Ó ken? Juma ganor zone fore de, in dila ken manúic, in manúic né? 1000, 1000 cek hái zar. Héen ken biya? Añí zerfa dibar agottú hoto nuwar dua fore buli fúnnilam. Moiloforor cárto gorí ere saitó aiccé zamair góror maze. Dine taite corom lagedde bóle, kiyá benuwazir hóor aiyér, enggoi bóde. Aiyé dibo, uba honnúa, aiyé dibo benuwazir hóor eri. Enggoi óile beci corom no laibo. Maincé zone no deké fán, mogoribor fore fore aiccé. Aiyér hána fina hái aram goijjé, ratiya góror maze roiyé. Saidde zamair abosta dicá tufiye tafiye, musolmanor saga surot kú dicá asé. No buzó? Fuañitta uçí bóle biyai mosjidor maze nomaz foitte giyé biyai nai. Biyai mori giyé noile honikka giyé biyai nai asé, fua asé zamai. Biyai zettu uçí mosjidor maze giyé fuañitta uçí aró maye bóle fuare hoódde fut, tor atot dórom, foót dórom, beggún dórom, zin zin dóra foré eçé dórom. Zeén zeén gorá foré eén gorim ni toré. Aijja tor aiccé mosjidor maze tahajjudor nomaz foitte giyé de somot. Ó fut, hoillar bazi tui ekka zas na. Bidecóttu aiccé de manúic gaa gaa añdáror mosjidot giyé ba. Ekkán duniyar maze bonnai nuaçe, tui maincé nuar no foré buli hoó. Tor bonnai gane kuare naçi zaibo ni? Tar tor hóor gua eka bafe mosjidot giyé raitta añdáror maze ekka fuañijja óibo. Hé, ente gorí fori dóri maiye hoiyéra, fua neçattú uçí sob hámaká théiyo giyé mosjidot. Ó, ora agottú zaiyéra ere meérab óri antu niyot bainné nuwaz forer añdáror nizame nizame. Íte zamai dui ek jamat fonná tana foijjil, kerat terat kessú zane, hári cámmikka. Nuwaz no fore de, adá fora ekka hóraf beci ó. Hotá buzón né hozane? Íte ó, oror fisóttu uzu uzu dorozar ikká duru duru mikká tíyaiyóre niyot bañdí, kop lahane dawole zut gorí kerat terat cúru di bóle, tahajjudor nuwazot. Óre hoódde, macállah, añár biyaire farar moidde fuañitta uçí tahajjud foredde manúic asé niki? Tóile alhamdulillah. Soloimani saát dibe honnúa? Allahu Akbar. Maincé e dóronor misal táke hoibar illa ziyada. Añáro zamai foron nomaz fore de fore, aijja kiyór nomaz fore de fore? E ziyada misal táke hoibar. Íte tahajjud nomaz Allare razi goríbolla foredde naki hare deháibolla? Sóab faibo né? Illa zodi maincóre deháibar niyot gorí zehón amol goródde óile, amol inor sóab no táibo, eklasor sóhit amol gorá foribó, waz fora dile eklasor sóhit diya foribó, waz mahfilot maze eklasor sóhit házir ówa foribó. Allar saáte pake beggúnore eklasor sóhit fúnibolla, eklasor sóhit mahfil ayojon goríbolla Allah beggúnore toufik dan goró. Hotá buzái faijjí né? Yá hoówa naiye, tinnán. Sair lombor mazé, چون شکم را پاک داری از حرام، چون شکم را پاک داری از حرام، مرد ایماندار باشی والسلام. Sair lombor mazé nizor fettóre hárami jinísottún fak raká foribó. Añáttun surir mal, dhaháitir mal, cúdor mal, gúcor mal, kidnap gorí loidde guná hí thiañ hínor mal, nazaiz jinísore bebca gorí hamaidde thiañ hínottún, somosto oboido jinísottún añár fethore fak raká foribó. Tarfore añí uggúa bóle fakka imandar musolman boni fariyum, subhanallah. مرد ایماندار باشی والسلام. E sairgán ín, hé, zodi añára beggúne zodi sairgánottú fak raká fari de óile, añárare añára hoçé bútore goni faijjum bóla bái? Imandaror bútore goni faijjum. Hotá buzón né? هر که دارد این صفت باشد شریف، هر که باشد این صفت باشد شریف، ور ندارد دارد ایمان ضعیف. Sairgán táile bála imandar. Sairgán nai, ekkán asé, diyán asé, ekkáno nai. Ína, híte yó imanor kolma, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá foijjíl de hísabe amol ín no táile yó imandar ontorbukto táibo, kintu hondilla táka? Gari ekkánottu Hakcó Bazar zaibálla tel lage de dóro 10 litar ba 20 litar lage, no buzó? Hítattú garir maze tel asé 1 litar. E tor garir maze tel asé né re óra? Asé, sófot gorí hoóse, olla billa gorí hoódde añár garit tel asé. Misá óibo né? Ke tel 1 litar nai? Uçó tóile, Hakcó Bazar zai faribó né? Ek haiyó manúic ibáttu iman asé, hoi faribó, thík asé. Kintu iman asé de yián loi jonnot foijjonto foóñsi no faribi. Fulserat faribar somot de dhokkor gorí jahannamot fori zaibi goi, keén goríbi hoó za? Hétolla ek nombor moidde añárattú imandar bonibólla e sairgán jinísottú nizor ontorore fobitro raká foribó, toi imandar ontorbukto ói farim. Óilam, يا أيها الذين آمنوا, e imandar manúic ól, e sairiyuan fobitro raikké de manúic ól zará asé, ítara imandar ontorbukto óiyo, ítarare Allah dhak mari hoór, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ela hoi, waz cúru ódde yá. Ó imandar manúic ól, tuáñrar uore sairgán jinis Allar zate pake goni goni ore dahái dir. Hoó, إنما الخمر, hás gorí mod, mod hána ek nombor. Dui nombor óibo de ميسر, zuwa kéla. Añára zuwa kéla hoilé sini de, yar noiya noiya zuwa kélar nam hodún niyóille. Niyóille né? Ín aññí no zani, onora zano, zuwa kéla hoilé buzót to ya. Buzót de né? إنما الخمر, hás gorí mod hána, dui lombor or moidde zuwa kéla, والأنصاب, tin lombor or moidde Allah bedito hono mohlukor janor moidde, mohlukor namor moidde, endilla januar ogarare manúic gora, Allar namor no, mohlukor namor moidde hono jinis manúic gorí sári diya. Hotá buzón né? Sair lombor or moidde lotari mara. Lotari totari sole né? Manúic uggwá bóle rikcá gari loi zargói ni, huzur uggwá fisóttu uiththé. Añárar Maulana Husén Ahmod Kasimi rohmotullah alaih formadde, thíyaiyé bóle. Hé ki salo na? Hoó de huzur ekkána gorí thíyo. Yián to lotari beci de 10 tiya bóle mattor ekkán lotari. Ekkán lotari loiyé na. Hé? Kén lotari loiyé na? Ín aram no, ki aram daram huzur? Ar biyar moidde uggwá faiyé de, yar TV uggwá faiyé 10 tiya di. Biyai ar mosjidor moidde nomaz foitto no, raite dine biyai nile boi, biyai nile boi lotari de asé TV sar de. 10 tiya di ki faiyé? TV faiyé. Te aññí uggwá faili ká bái huzure? Keén hoó? Endilla lotari mara. Ei Mokka Córif moidde bóle Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam aibar age ei dunanik tiror hola hodunore tara anik loiyore 100 anik, 200 anik. Inor dherar maze bóle lekí dito, أمرني ربي، نهاني ربي عن هذا. Ham yián goríbolla añáre Allah hukum goijjé, ham yián no gorónottún Allah añáre mana goijjé, en hoi tiror holar maze lekí di miyai felaito, miyaire tara bandi Baitullar bútore dhukái raikto. Bicí boro mar dhoóñr ekkán hame za foredde óile, at gola di hola uggwá engori thaniyore lotari mare fán. Ede ki leká uiththé saito, أمرني ربي, uille ham yián goitto. Zodi نهاني ربي ola hola uiththé de óile, foran zaitto re ham yián no goríbo, yiánottún fissá zaibo. Sát adde kusán murar luwari. Lotari mara e sairgán ham, inor sombonde Allar zate pake formadde, e mod hána, zuwa kéla, Allah bedito hono mohlukor namor moidde manúic gora, yar fore lotari mara, e sairiyuan ham in رجس من عمل الشيطان. Gom gorí buza foribo. Nicá hoddé jinis in Allar zate pake formadde, onor corirottún bair ódde fesrab adde faikána zerokom ofobitro nafak, onottú fesab nilodde fak ne nafak? Nafak. Faikána ká? Fesab faikána ze dóronor nafak, cúoror gusto zeilla nafak, cúoror rokto zeilla manúic januar zobe gorá dile, héntu rokto bair ódde zeilla nafak. Hotá buzón né? Corab hoddé jinis íno, mod hoddé jinis íno hé dóronor nafak. رجس, nafak. Ekkán beggún nafak, zuwa kéla yó nafak, mod hána mod ó nafak, héilla gairulla namor moidde manúic goijjé dé, héilla januar tanuar íno nafak, lotari yó bóle nafak, رجس من عمل الشيطان. Ín imandare no hoó, Allar zate pake Kuran Córif ot ín zogotor maincé goré de ham no hoddé, beiman uddá no goré hoddé ín. Ín insán manob zatiye goré de ham no, ín cóitane goré de ham. Aziya manob zatir bútore acroful moklukat ónor fore, hás gorí imandar ekkán endilla fobitro házor moidde besto ói fare. Nicá hánar moidde besto ódde imandaror fua, zuwa kélar moidde besto ódde imandaror fua. Allah formadde Kurane Korimor moidde, ín imandar no hoiyó, beiman uddá mutamuti manob zati óile goré de eilla ham no. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. E ham ínottún basi táko, toi tuáñra kamiyab boni faribá, Allar zate pakor jonnotor mustahek boni faribá. Keén, farim né incállah? Allar zaate pake hás gorí modkánattún basi táibolla beggúnore toufik dan goró. Modkánar sombonde ibá de Kuran Córif ayat, hádis córifor maze ki hoór sóiya, Allahu Akbar. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا يشرب شارب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. Modkúr zibá asé íbaye mod háibar somot de, manúic íbar córilor maze bóle iman no táke, iman bóle córilottún bair ói zagói, beimanir obostát ói zagói, nauzubillah. Ó musolmanor fuain ól, zubok báiyain ól, murubbi hozorot ól, zará foijjé imanor kalma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára imandar óiyi de no né? Allah hoódde imandar de no goríbo de no goríbo. Mutamuti manob zati óile de beiman uddá no goríbo de ham ín. Cóitane bade ar honikka no goré. Ín bóle hone goré de ham, cóitane goré de ham. Tóile añára zodi ín gorí de óile Allar Kurani faisala mozin añáre yó cóitan boliyóre hoó zaibo. Tó cóitan bointo só né náki imandar bointo só? Imandar bointo sailé ham ínottún añárattún aligí ói za foribó, noóile añáráre cóitanor listor maze gonibo de Allar. Hétolla Allar zat pak ínottún basi táibolla beggúnore toufik nosib formok. E modkánar sombonde aró formadde hádis córifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب شارب الخمر إليكم فلا تزوجوه. Honó modkúre honíkkar maze zaiyóre biya goríbolla honókjonor maiya zodi hítba diye de óile, prostab diye de óile, ó musolmanor fuaiya, modkúrore tor maiya biya no dis. Íte modkána bad diyóre toba goró. Aññí no dile, tui no dile, tui no dile, íte modkána bad dibo náki no dibo? Ítattú bou lager, tó bou de no far keén gorí fela? Tá hámaha, ítar maincé ki hoódde, tui modkána sárile tor bou dibo de. Íla modkána sáijje né la? Hétolla hoódde, فلا تزوجوه. Honó modkúre bou tuaile tare bou no diba. Dui lombor maze zaiyóre formadde, وإذا مرض شارب الخمر فلا تعودوه. Honó zagar maze modkúr uggúattú ocúk óiye, uggúa ocúkka manúic saito gile, Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi bikal bela gile agami hal sokal bela foijjonto 70,000 Allar fobitro ferestaye manúic íballa mogforotor dua sát táibo, subhanallah. Sokal bela gile bikal bela foijjonto, bikal bela gile sokal, héttor ekkán fozilotor ham. Allar nobi formadde, modkúr biyaram foijje buli fúnile ítare saito no zaiyo, nauzubillah. Duiyan. Tin lombor maze, وإن مات فلا تصلوا عليه. Honó uggúa modkúr modor obostár maze mori giyé de óile, ítattú iman nai, íte beimanor obostár maze de tolla, ítare janazar nomaz no foraiyó, ítare musolmanor kobostánor maze dofon no goraiyó, ítare dase kina hoó, zeén goríbo gorók goi, halot baidó goi mone hoilé, ítare dase kucíyale hái felok, ítar sombonde honó hotá nai, modkúr de tolla. Hétolla modottún añára beggún incállah musolmanor fuainde ken mod háibo? Musolmanor fuainde ken modor bebsa goríbo? Musolmanor bebsa no, oboidi bebsa goríbo? Musolman hoddé no ne, imandar hoddé no ne? Etolla iín hoiyé de háre imandarore, ó sair kisimor sefat iín loiyaré zará imandar bonni, ítarattún modottún kúb beci basi táa foribó ek nombor. E mod háiye mottor matá hóraf óiyer ar nica aiccer ar. Allah formadde, eén dami nomaz musolmanor, tui nomaz no foribi de no foribi, nomazore dhak uddá no zabi, subhanallah. Allahu Akbar. Nomaz eto beci boro doulot, ze nomazor sombonde Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. Buhári Córifor hádis. Ze honó uggúa Allar bonda akol demak beggún thík táiyore córilor maze aramiyot tákonor fore, íte nomaz foitto saito buliyore fori faitto de éilla uggúa Allar bonda zodi nomaz no fore de óile, zani funi nomaz torok gorí diye de óile, manúic íba Allar nobi formadde beiman ói giyé, nauzubillah. Kafer óiye hoddé, kafara. Hádis córif ibá loiyóre ulamaye mujtahiddin beci ektelaf goijjé. Hér bútore Hozrot Imam Cafi rohmatullahi alai Hozorot Imam Malik sáb rahmatulláhi alaihi ek mozhab, tará dunúa mile dhoilla faisala. Imam Ahmod ibne Hambol rahmatulláhi alaihi faisala ek dhoilla. Ar Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rahmatulláhi alaihi faisala ar dhoilla. Foila cúrur moidde Imam Ahmod ibne Hambol rahmatulláhi formadde, benumazi manúic nomaz fori fariyóre no fore de íba, íte beiman ói giyé goi. Ala hádis córifot asé, "من بدل دينه فاقتلوه." Ze dórmo faldai fele beiman óibo, taré kotol gorí felo. Tóile mod háiyóre giya nomaz no fore de íte beiman ói giyé goi, cásti taré kotol gorí felo ekbar. Hamboli mozhabor faisala. Hamboli mozhabor moidde nomaz no fore de yíanor cásti ki? Kotol. Nomaz no fore de no, beiman óiye de tolla. Nomaz no forile beiman óibo, beiman óile haçi felo. Kintu Hozorote Imam Cafi adde Imam Malik rahimahumullah taala formadde, ei benumazi nomaz fori fari bade no fore de Allar bonda zará asé, ítara beiman no óibo, ódode imandaror ontorbukto tái bade, de asé nomaz no fore de ettór husuri, husuri yíanotte mari felaibo, imandaror bútore táite mari felaibo. Beimane maribo de no, imandaror bútore mari felaibo de. Hamboli mozhabot de beimane bade maribo de. Hotá buzá faijjó né hotá zane? Kintu añárar Hozorot Imamul Azam rahimahullahu taala, Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihir giyan adde buz, Allahu Akbar. Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaih formadde, híte beiman no óibo, hítare cásti te kotol gorá no zaibo, nomaz no fore de ítare, ítare karagoror maze bondic gorí raká zaibo, zetodin de fakka fakki nomaz foribo buliyóre nomazor wada no gore, etodin bair gorí diya no zaibo, cásti diya zaibo eçe. Híte zodi fakka nomazi boinne de óile toi karagorottú sári diya zaibo. Keén hoó? Bicí dicár ham no óiye né? Nomaz foriyóre abar héen goríyóre Allar dorbaror maze mukorrob boni zaibolla ekkán bebosta óiye Imame Abu Hanifa sáb rahmatulláhi alaihir mozhab mozin. Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah giyan bicí uore, keén gorí buzí fare sóo. Híba zete bicí buzóiya óiye, íbar zobanar maze aró boro buzóiya ókkol asé. Bicí buzí di fare, bicí dei no fare, íbar fuañijja ókkole. Óine? Íte hoóde bicí urer, tará hoóde félai laibo bekka gasottú. Eén hoiyé hoi, Imam sáb rahmatullah alaih félaibolla ekkán hol buaiyé. Ki buaiyé? Maiyafua uggúare thiañ foicá di beraiyé, rari maiyafua. Óde tui zodi Abu Hanifa hoóde manúic fariya, raitor somot de sarar fore, tor góror maze aní dhúkai di faille, tolla edún edún thiañ buli hoi ar íba hoóde thiañ age diya fore maiyafuattú. Thiañ loi félaiye, 50,000 thiañ diyum tore cúdu. Tuáñr górot dhahai golai faille dur, tor zimma. Thiañ loi bade íba de asé ki na hola, foddoti ekkán ektiyar goijjé de hondilla. Ecár nuaddá furi górot zaibar somot de Hozorot Imam sáb rahmatulláhi alaih fobitro obostár maze, maiyafua, "Assalamu alaikum, huzur sáb. Bicí ekkán dorhari hotá loi onor sámne aiccí de aññí." Ki? Óde añár zamai uá foran zaito sar, hoddinor uttor cítani goráiye de. Íba hodún osí gorar né? Ki ki hodún hoór né? Aññí cúllo ana gorí buzí no farir hotágun. Meherbani gorí one elóm ola manúic. Añár zamai ki hoitó sar de yián ekká buzí faribá. Toi buzíyore añáre ekká buzái dibolla, ehón mori gilé mottor hotá buz no faiyére keén goijjum añára? Ekkána gorí Allar waste añár górot aiyó na, bicí sóab óibo. Te ekkán mucáhada goille sóabor hotá no né? Imam sáb rahmatullah maiyafuar fúañre giyé. Zaiyóre rumot dhúkibar fúañre fúañre, eçe gundha ókkol baáttu sói asé. Íba gór goille mottor rumot gólibar fúañre baáttu fuk diba lage. Gundha ókkole. Hontú fuk diyé de? Ar niyolibar bebosta asé né? Maiyafuare hoódde, "Tuáñr zamai hoó?" Hoódde, "Añáttu zamai nái, aññí tuáñre ekkán ainní de añár góror maze ekká tuáñr loi hotábattára hoiyúm buli." Keén lage? Obá, zeén dile añáre dorza kúli zaibo, sar dorza baáttu bañdá. Hotá nani hotá hoibálla mouka diyé, imam sábe ki hotá hoór né, niyolibar hotá hoór deri. Gundha fati, "Ei, ebe hon, ei maiyafua dorza kúl." Sar de imam sáb rahmatullah rumor bútore. "Huzur sáb, tuñí de hotá bála buli hoór, eçé ki? Rari biçir rumor maze ki raittu raitta? Ete 10taye bañdí félaiye." Nauzubillah min zalik. Maiyafuare hoódde, "Maiyafua, alga furuc gólai gólai tor rumor maze hamin goródde né, híbaró baindé. Thiañ di dibo, híbaré de ottú bañdí diri abbar sári dibo." Duní zonore raitte añdáror maze 10ta baze loi zargói. Loi zaiyóre óre thánar maze fún diyé wa. Hoódde, "Afatote tuáñra Honó ekkánor maze ibáre bon gorí rakó ni, háliya 10ta baze kuçot tulá zaibo. No buzó? Zeçé tarare bondic gorí raikké, Hozorot Imam sáb rohmotulláhi alai maiyafuaró raikké, morotfuaré raikké zeçé, rumor maze zeçé raikké eçé gólibar fore fore rumal hor accíl de hanor maze, uá rumal horgán bicaire kebla mukir Allahu Akbar niyot bañdí, Allar zate pakor dorbaror maze hañda cúru diyé, subhanallah. Hañdi hañdi nomazor kerat fore kúb beci kúcu kúcur sóhit nomazor maze besto óiye. Maiyafuaye hoódde, "Ibá enkena koicca manúic? En añdáror maze añí uggúa fut asé ki nai, añí maiyafua de ibá duizon bade ar kiyá nai." En ottór maze saito bóliyore, ibá yián loi bout kessú gorí no faitto né. Ibá eilla añár loi no uddá ken mater, zok de asé oinno ham goríbo, hotá buzón né hozane? Kúb beci ibá mutassor óiyore, acúijjo óiyore Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah ettún maf saádde, hondilla, "Huzur, añí boro búl goijjí, hodún thiañ loiyore besa giyí de. Añáre hodún maincé thiañ diyé, añár rumor maze onore nibolla. Ei safai onore logí de, one añáre maf gorí do, añí boro oforad goillám." Thík asé né? Imam sáb rohmotullah hoódde, "Añí tore maf gorí diyum, thík asé, ekkán corto asé." Ki? Óde eçé baáttu fára diyé de fulic. Añára duní zonolla fára diyé de fulic asé de. E fulic duwá fára di beçai bóle. Hotá buzón né, noóile sair zon di beçai, fañs zon. Thánar maze háilla, thánattú di beçai dile afate sói goríbolla. Hotá buzón né hozane? Hañdi hañdi duwá fulicore di buzá goi. Hoódde, "Añí ehón zaiyóre 10 minitor bútore, adá góntar bútore tuáñrar fúañti zaiyum, tuáñrar fúañti abbar aái zaiyum goi. Añáráre maincé bola zuri dóri loi aiccí de, añí dorza torza góror bondó gorí no fari. Jinis fati nal gorí eri no tori. Tuáñra fulic duwá añáre ofisiyal laini fúañre fúañre aiyó. Añár góror dhúki mottor lalu sal laini goi thala mari ekka cúndor gorí aibólla." Hañdi hañdi hoiyóre fulicottú rahám hoódde, "Accá, thík asé, aicó na tui." Hodún Imam sáb rohmotullah alai sói gorér. Ar duwá fulic maiyafuar fúañre fúañre giyé. Maiyafuare hoódde, "Tui fulic zodi tor fúañre za de óile, dairek añár góror maze zaibi goi, tui añár góror sinós né?" Hoó, "Sini." "Añár góror maze zaiyóre añáttu fuaindor maáre hobi de, añár burhá fua foriyóre tuáñre fulicor fúañre zaite hoiyé. Eilla eilla obosta óiye tuáñr cámir sombonde, tuáñr cámi zeçé asé eçé entún añí aiccí de, eilla eilla fenti gorí aró, banauthi gorí aró, añá fulicor fúañre tui zogói, tuáñr cámir lot faiba." Fulice honó itará gór honnán, uitará gór honnán no sini. Hotá buzí faijjó né hozane? Óde óde ze burhá foriyóre maiyafua ibá giyíl, Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rohmotullah alair bouwe burhá ibá foriyóre fulicor fúañre fúañre aiyóre zette rumor maze dhókai diyé, tará bou zamai ela ottor óiye né? No mato. Háliya 10ta bazete kúçot tuille, Imam sáb rohmotullah alai hoódde zose, hoódde, "Tui eto boro alem buli hoór, en buli hoór, en buli hoór. Raitor 10tar cómot ofor uggúa madrasa ki nam hoór, rari maiyar góror maze, ofor maiyafuaindor góror maze tui raitor 10ta baze kettó dhúikko hoó sai?" Holot bazibolla. Imam sáb rohmotullah alai honó ofor maiyafuaindor no dhúki. Añár bou dase ki nam hoó bala ma, zeçé zai fare héçe giyí de. Aijjó bouwore héçe dhúkki no hoór. Honó ofor maiyafuain hoódde ibár ki? Hoódde ibá ki, ibár bafottú usa gorí, añí ki holla hoitam? Ibár baf honnán, folana Abdullah Abdul, zibá hoiyé re, óur asé de, óure dehái né. Óure hoódde ibá honnán, hoódde ibá añár maiya, ibá honnán, ibá de añár zamai. Aijja faijja biyaggún sakki goríyore añár maiya ibáre bica biya diyé de, neka diyé de, ibá surhán ehán. Aijja faijja beggúne hoi baron gorí diyé de, neka bou zamai, tui tarare kella eçe loi aiccó? Abazi zoco fóñthoi giyói, fulico fóñthoi giyói, gunda ókkol, beggún biyuc. Ín hoódde etolla Abu Hanifa bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. Laqad zanal bilada wa man alaiha, imamul muslimina Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa rahmatullah giyan, Imam Abu Hanifa rahmatullah formadde Benu Wazir sombonde, hoódde Benu Wazire mari féla no zaibo, Benu Wazir beiman no óibo, hítare karagoror mazé ziyólhána bondó gorí rakíbo, zetodin íte fakka nomazi boniyóre no, hétodin bair no goríbo. Keén hoó? Allar zaate pake endilla boro nomaz yiánore sob somoi adai goríbolla beggúnore toufik dan goró. Ekkán. Ó bái, arekkán hotá fúno. Añárar eçe muazzin sábe azan dibar somoi de, azanor somoi de sóuwa Allahu Akbar hoó né? No mate? Hodúne hodúne fañssúa hoó falla. Ek zagar maze giyé de kembaror maze hamat gorédde Allahu Akbar fañssúa hoór. Tinbar giyé añí waz de, ek sáfta fore fore. Foila bar mazé kúb beci gorí hoi aiccí, imam ore, muazzin ore, tará ode agor dóil táki. Tar fisor masor bar mazé giyé de, gorom ói giyé. Añí hoide tuáñra moulovi ókkol in keén goró, ibáre muazzin ottu cancel gorí no faro? Hoide no fari de huzur. Hoile guccá ói zagói. Sóuwan dhak asé de, ufor dhak, nisor dhak, e dan dhak, bam dhak, samner dhak, fisor dhak. Sóuwan dikolla, sóuwan dhakolla, Allah, Allahu Akbar diyaró. E hotár talim de de banda, duniyair moidde zedike zabi za, añí Allah boro, subhanallah. Héçe zodi sóuwan hoile, fañssúa hoile, óto Kutufalongor bazaror héçe ikká Allah boro no fola, nauzubillah. Ikká ki no? Allah boro no? Zodi héçe gottí Allah boro óito, duan dan bondo gorí Allar ikká aní uitto na? No mato ká? Tóile duan dan bondo gorí ore bazaror moidde sára din benuazi asé na naki nai? Benuazi Hudar ducmon, jahannam tar thikana. Allar oli ókkole formadde, benuazi Hudar ducmon, hítar thikana hoçé? Kuran Corifor mani, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Hétolla añárattún fakka nomazi boniyóre, hás gorí zará zubuk báin ókkol mahfil ayojon goijjé, añárattún nize foriyum de foriyum, elakabaci, mahallabaci, bolokbaci, beggúnore nomazi banaibálla zubuk báin inottú cesta gora foribo. Decór maze sóoli bála bari, decóre bála gorí fare de, cánti gorí fare de zubuke. Óine? Eçé ek góror maze dhahañt goillé. Ítar maze cúndor maiyafua gundha goi cutka goillé de cutka. Cutka no sino? Ítar maiyafua dóri ni boilla. Buijjá buri asé, gura gara fuain sán uggúa zubuk óiye de beci cúndor. Íba zubuke baade, mahallar zubuke baade oinno kessú sóoli rai faribo né? No mate? Zubuk ókkole zodi duri niyolile cutka hári faribo né? Hoó na. Ek góror maze dhahañt goillé, uzara dile, hé mahallar zodi zubuk bari dile dhahañt hári faribo né? Honó uggwar góror maze dhahañti goríbar bebosta no óibo. Hé mahallar zubuk thík óiye de óile, honó mahallar maze cutka goríbar bebosta no óibo. Zodi zubuk ókkol thík óiye de óile, zubuk thík, mahalla thík, bolok thík, beggún thík. Subhanallah. Hétolla ek nombor añárattú zubuk ókkolottú thík ói za foribo de, beggúnottú nomazi bana foribo. Farim né incállah? Hoó zubuk ókkolottú no dekí nai re. Yián to kudum boga goré inde hoçé giyó. Allahu Akbar. Allar zate pake beggúnore buzibálla toufik dan goró. Te ítara añára iman ek gas, dui gas, sáp kela kela duwa, sokka kela de, ín hodúne tiyar bodola diyo kela, ar hodúne gas diya dir bodolar maze no kela. No mato ká? Éilla keram bud kela, sokka kela, folana kela, dosana kela, zin tiya sára kela de hodún asé. Ar hodún tiyar muda mukabalar maze zuwa kela asé, ze zuwa kela bi kela. Eçé hadis corifor maze zuwa tiya sára ówar hotá hoó diya. Tiya sára ówar de hondilla nafak, tiya sára ówa aró beci hóraf. من لعب بالنردشير, ze honó uggwá Allar banda keram bud kelaibo ya kela kelaibo ya, híndilla sokka kelaibo, háp kelaibo, zin niki ate kela de kela ókkol asé, tas kela asé, sokka kela asé, hendret kela asé, bout dilla bibinno dóronor kela ókkol asé de, ín ze honó Allar banda kelaibo, óde manúic íbar sombonde Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, من لعب بالنردشير, ze zuwa kela bi kela, mal loi kela de ín kelailó kela, mal sára kela de kela de ín kelailó kela, فكأنما صبغ يده بلحم الخنزير ودمه. Hóde manúic íbaye nizor hátore cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre nafak goijjé mone mone, nauzubillah. Ze áte kelaiyó zuwa, át iín cúoror rokto bóille ze nafak, cúoror gusto bóille nafak, cúoror gusto dui dui hak gorí fare né? No mate? Manúic uggwá cúoror gusto hodún loi bindale di boiccé dé. Aijja nafan duite, duite, duite gusto fo siri, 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 siri giyói. Siri, siri duniyaittú gusto fúrai zai faribo dé. Tói uggwá cúoror gusto ki no óibo? No mato, añára duiye faneri. Añára duile sáda gorí fariba né? Añára íba duniyaittú hótom ói zaibói dé. Mogor zeto dholibi dhol, íba ki óni nai? Sáda óni nai. Cúoror rokto, cúoror gusto híndilla nafak. E cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre tor hátore nafak goijjó dé. Zuwa kelaiyé dé hát yián híndilla nafak óibo, nauzubillah. Aró torokki gorí hoó dé, ze duanot boi kelaiyé duanot nafak óibo. Ze át yián, ze córilor hát, tor córil yián nafak óibo. Hétolla musolmane kene zua kélaibo, musolmane kene mod háibo, ín de Allah formadde rijsun, ín gondo jinis, nafak jinis, min amali shaitan, ín insane gore de ham no, ín cóitane gore de ham. Fajtanibuhu, ínottún basi táko, la'allakum tuflihun, hámaká kamiyab óiba. Kuran Córif or lalla hámaká mani medi. La'allakum tuflihun. Hámaká, hámaká kamiyab óiba. Ín bad dile. Farim incállah. Allar saáte baki za hoilam, za funilam, ín mozin amol goríbolla beggúnore toufik dan gorok. Hás gorí eklasor saáte hoilam dua.